mantap sekali. Wih, warna kuning teman-teman. Kita ambil dan bersihkan. Wehehe, lihat teman-teman. Ternyata ada sebuah stick game. Wih, mantap sekali ya. Wow, tinggal sedikit. Kita ambil warna biru dulu ya. Kita bersihkan. Wehehe, lihat teman-teman. Ternyata ada truk sampah. Finally, took them long enough. I have important smashing to do. All right, grab the green ones first. Let's make this quick. Wih, mantap. Lihat, tinggal dua teman-teman. Kita ambil warna merah. Kita bersihkan ya. Wow, lihat teman-teman. Ternyata ada seekor kuda. Widih, mantap sekali. Wow, yang terakhir berwarna hijau. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata yang terakhir adalah kendaraan forklift. Call this moving. We'll be here all day. I can't just web swing the pallets, Hulk. This thing has a weight limit. Wadidaw, lihat teman-teman. Ada banyak sekali tumpukan mainan. Wow, lihat berwarna-warni teman-teman. Widih, lihat. Ada yang berwarna merah, warna kuning, warna biru, dan warna hijau teman-teman. Wah, keren-keren sekali ya. Widih, sudah ada keranjang juga teman-teman. Widih, mantap. Kita dekati dulu mainannya ya. Wah, ternyata mainan berlumpur. Wah, harus kita bersihkan nanti ya. Tapi sekarang kita kumpulkan dulu ke dalam keranjang. Nanti kita bersihkan bersama-sama. Oke? Wih, mantap. Ayo teman-teman, kita masukkan dari warna kuning. Wih, warna merah, warna hijau, dan warna biru teman-teman. Wah, banyak sekali mainannya. Widih. Ayo teman-teman, kita kumpulkan semua mainan ini ya. Wah, panjang sekali. Widih, yang ini seperti mainan hewan. Wih, keren. Lihat, yang ini yang terakhir ya. Wow, berwarna biru. Widih, mantap. Oke teman-teman, sekarang mainan sudah terkumpul semuanya. Saatnya cari air dan kita bersihkan. Let's go. Wehehe, lihat teman-teman. Sekarang kita sudah ada air dan bola berwarna-warni ya. Widih, mantap. Lihat, ini mainannya teman-teman. Ayo sekarang kita mulai bersihkan ya. Widih, ada warna kuning teman-teman. Ih, kotor sekali kan? Wow, lihat, ternyata ada M4. Watch your left, big guy. More incoming. They are Widih, mantap. Sekarang kita ambil warna hijau. Kita bersihkan teman-teman. Wow, kotor sekali. Wehehe, lihat teman-teman. Ternyata ada senjata water gun. Ayo semuanya, pesta air dimulai. Ih, mantap. Warna biru kita bersihkan. Wehehe, lihat teman-teman. Ternyata ada mobil ambulan. I've got it. Keep moving. Watch out for that pole. Wih, mantap. Wow, yang ini mainan topeng teman-teman. Ayo kita bersihkan dulu. Wadidaw, lihat teman-teman. Ternyata ada topeng Hulk. Wih, keren. Wow, warna kuning.
Wehehe, lihat teman-teman, ternyata ada kereta api Thomas. Hope you can keep up. Hulk, crush puny spider. Full steam ahead. Wih, mantul. Wow, warna merah ya. Ayo kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ada truk mixer. Okay, so the hydraulic actuator on the mixer drum was completely seized. Just needed a little percussive maintenance. Good as new. Wih, mantap. Wow, yang ini seperti mainan hewan ya. Warna biru teman-teman. Kita bersihkan dulu. Wehehe, lihat teman-teman, ternyata ada seekor buaya. Hit him hard, Banner. I'm going for the webs. Don't call me Banner. Hulk smash. Wih, seram. Wow, warna merah teman-teman. Sekarang kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, ternyata ada mobil traktor. Call that farming, bug boy. Pick up the pace. We've got a deadline. I'm trying, but this thing doesn't exactly handle like a sports car. Wih, mantap. Wow, sekarang yang ini kita bersihkan teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ada sebuah helikopter. I told you it would be here, Bruce. It's right on schedule. It's loud, Bugman. Hulk doesn't like waiting. Wah, mantap sekali. Wih, warna kuning teman-teman. Kita ambil dan bersihkan. Wehehe, lihat teman-teman, ternyata ada sebuah stick game. Wih, mantap sekali ya. Wow, tinggal sedikit. Kita ambil warna biru dulu ya. Kita bersihkan. Wehehe, lihat teman-teman, ternyata ada truk sampah. Finally, took him long enough. I have important smashing to do. All right, grab the green ones first. Let's make this quick. Wih, mantap. Lihat, tinggal dua teman-teman. Kita ambil warna merah. Kita bersihkan ya. Wow, lihat teman-teman, ternyata ada seekor kuda. Widih, mantap sekali. Wow, yang terakhir berwarna hijau. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata yang terakhir adalah kendaraan forklift. Call this moving. We'll be here all day. I can't just web swing the pallets, Hulk. This thing has a weight limit. Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak sekali tumbukan mainan. Wow, lihat berwarna-warni teman-teman. Widih, lihat, ada yang berwarna merah, warna kuning, warna biru, dan warna hijau teman-teman. Wah, keren-keren sekali ya. Widih, sudah ada keranjang juga teman-teman. Widih, mantap. Kita dekati dulu mainannya ya. Wah, ternyata mainan berlumpur. Wah, harus kita bersihkan nanti ya. Tapi sekarang kita kumpulkan dulu ke dalam keranjang. Nanti kita bersihkan bersama-sama. Oke? Wih, mantap. Ayo teman-teman, kita masukkan dari warna kuning. Wih, warna merah, warna hijau, dan warna biru teman-teman. Wah, banyak sekali mainannya. Widih. Ayo teman-teman, kita kumpulkan semua mainan ini ya. Wah, panjang sekali. Widih, yang ini seperti mainan hewan. Wih, keren. Lihat, yang ini yang terakhir ya. Wow, berwarna biru. Widih, mantap. Oke teman-teman, sekarang mainan sudah terkumpul semuanya. Saatnya cari air dan kita bersihkan.
Let's go. Wehehe, lihat teman-teman. Sekarang kita sudah ada air dan bola berwarna-warni ya. Widih, mantap. Lihat, ini mainannya teman-teman. Ayo sekarang kita mulai bersihkan ya. Widih, ada warna kuning teman-teman. Ih, kotor sekali kan? Wow, lihat, ternyata ada M4. Watch your left, big guy. More incoming. They are Widih, mantap. Sekarang kita ambil warna hijau. Kita bersihkan teman-teman. Wow, kotor sekali. Wehehe, lihat teman-teman. Ternyata ada senjata water gun.